Go raibh míle míle maith agaibh. Nach álainn an rud é theacht abhaile go dtí áit chomh hálainn seo le casadh le cairde do chairde. Go raibh míle maith agaibh ar fad as theacht amach anocht. Tá muid an-sásta bheith anseo. Ó shiúil muid isteach san áit tráthnóna tá muid goite siar ar bhóithrín na smaointe mar tá sé píosa fada ó tháinig muid le chéile mar ghrúpa beagnach 20 bliain anois agus is anseo a thaifead muid an chéad albam agus an dara albam ag dul siar go dtí 2006 cheapfainn. Fadó fadó agus sin ceann de na chéad phíosaí a chuir muid le chéile, seit polcaí ansin agus tá muid ag dul a leanacht anois le seit poirt. Taobh Thiar den Choca Féir, an chéad cheann agus Rockin' the Boat, ceann a chum Máirtín O'Connor ina dhiaidh sin agus ansin ceann Albanach, Loch Campbeltown agus seod píosa, seod an chéad set jigs a chas muid ariamh agus déarfainn go bhfuil sé casta 1,100 uair againn ach tá sé píosa ó chas muid iad so tá súil agam nach ngabhfaidh muid amú iontu. Go raibh maith agaibh. Tá mé ag dul ag tosaí le suantraí. Níor chuimhnigh mé air seo i gceart. Níl aon níl aon chead agaibh dul a chodladh go fóill. Tá seanchleachtadh ag an seisear againn anois ar shuantraithe ach siad na haithreachaí anois atá ag cur chuile dhuine a chodladh anocht. Seod leagan de Phota Mór Fataí nó Mattie's Howelipe. Tá Mattie sa bhaile poitín ina chroí Tá Mattie sa bhaile poitín ina chroí Tá Mattie sa bhaile poitín ina chroí Mura bhfaigheann sé cead cainte le Babac an Rí 'S a bhó mo leanna 's a bhó mo lao 'S a bhó mo leanna is cé déarfadh nach í. Cuirfidh mé cóistí faoi bhabac an Rí, ó cuirfidh mé cóistí faoi bhabac an Rí. Cuirfidh mé cóistí faoi bhabac an Rí, óra seanphota ag liom agus rothaí ag goil faoi. 'S a bhó mo leanna 's a bhó mo lao, 's a bhó mo leanna 's cé déarfadh nach í. Nuair bhíonns mná mhuintir Mhainín ag ól a gcuid tae, Nuair bhíonns mná mhuintir Mhainín ag ól a gcuid tae. Nuair bhíonns mná mhuintir Mhainín ag ól a gcuid tae, Bíonn baba sin Aine agus méar ina béal. 'S a bhó mo leanna 's a bhó mo lao, 's a bhó mo leanna 's cé déarfadh nach í. Nuair a bhíonns baba sin Aine ag cláiteáil, Nuair a bhíonns mná mhuintir Mhainín ag cláiteáil. Nuair a bhíonns mná mhuintir Mhainín ag cláiteáil, Bíonn baba sin Aine agus pluid ar a ceann. 'S a bhó mo leanna 's a bhó mo lao, 's a bhó mo leanna 's cé déarfadh nach í. Tá pota mór fataí tí Phádhraic an Rí, Tá pota mór fataí tí Phádhraic an Rí. Tá pota mór fataí tí Phádhraic an Rí, Ó seanphota na leathchloch a chuireann siad síos. 'S a bhó mo leanna 's a bhó mo lao, 's a bhó mo leanna 's cé déarfadh nach í. Tá cóitín beag liathghlas ar bhabac an Rí, Tá cóitín beag liathghlas ar bhabac an Rí. Tá cóitín beag liathghlas ar bhabac an Rí Agus lean sí na Sappers amach go Trá Lí. 'S a bhó mo leanna 's a bhó mo lao, 's a bhó mo leanna 's cé déarfadh nach í. Tá baba 'na codladh ar leaba Chloe, Tá baba 'na codladh ar leaba Chloe. Tá baba 'na codladh ar leaba Chloe, Ná dúisigh mo leanna, ná dúisigí í. 'S a bhó mo leanna, 's a bhó mo lao, 's a bhó mo leanna, 's cé déarfadh nach í. Go raibh maith agaibh. Go raibh míle míle maith agaibh. Ansin sheinneamar mazurka darb ainm Peeler's Creek agus chríochnamar ansin le ríl a scríobh Tommy Peoples. So leanfaimid anois le set ríleanna. Paddy Fahy a scríobh an chéad cheann, Ed Reavys an dara ceann agus John Brennan san tríú ceann. Go raibh míle maith agaibh agus leanfaimid ar aghaidh le amhrán ar an sean-nós an uair seo, Dónal Óg. M'aghaidh thar farraige. Tabhair mé fhéin leat 's ná déan dearmad. Beidh admhéirín láin is margadh. 'Gus iníon Rí Gréige mar chéile leapan a'd. Gheall tú dhomsa 'gus rinne tú bréag liom go mbeadh rún ag cró na gcaorach. Lig mé fead ort is 200 béiceach ach ní bhfuair mé freagra ach na huain na mbéalach. Thug mé grá dhuit 's mé beag bídeach. Chuir mé barr air 's mé mór millteach. Níorbh é sin an grá a thug an t-uan dhon chaoireach. Ach grá buan daingean nach féidir a scaoileadh. Siúd é an Domhnach a dtug mé grá dhuit, an Domhnach díreach roimh Dhomhnach Cásca. Is tú ar do ghlúin ar Léim na Páise. Sea bhí mo dhul ag síorthabhairt grá dhuit. Bhain tú thoir agus bhain tú thiar dhíom. Bhain tú an ghealach gheal 's an ghrian dhíom. Bhain tú an croí a bhí i lár mo chléibhe dhíom. 'Gus is rímhór m'fhaitíos gur bhain tú díom. Go raibh míle maith agaibh. Tá mé ag dul cúpla véarsa de Tá na Páipéir á Saighneáil a chasadh. Tá na páipéir dhá saighneáil 's tá na saighdiúirí ag goil anonn. Tá drumadóirí bhinn aerach ag Clann na Gael ag goil go Tír na Long. Dá mbeadh agam is dhuit a bhéarfainn 102,000 bó ar a chuntar bheith éirinn liom go Contae Mhaigh Eo. Ar mo luí dhom ar mo leaba 'Sí mo sna bhíonns mór 'S ar m'éirí dhom ar maidin 'Sí mo phaidir i mo dheoir Tá gruaig mo chinn ag titim 'S ag imeacht mar an gceo. 'S le cumha do Dhia a stóirín, ní bheidh mé i bhfad beo. Nuair a éirím amach go huaigneach, Sea breathnaím uaim ar an gcnoc dall. Bím ag smaoineamh ar do chúilín dualach, a d'fhág an chrua orainn thrí mo lár. Tá mo chroí istigh ina leac ghual dubh 's fear mo chroí níl ach Rí na nGrást. 'S é brí cailín óg a bhéarfas uaim thú go síntear suas í gan drochlár. Tá mo stocaí agus stróicthí 's tá mo phócaí gan pínn. Mo nuachalla phósta dar ndóigh gan sníomh. Tá giní i dteach an óil 's níor ól mé riamh a braon. 'Sé mo léan géar a mhíle stóirín go mbeidh's tú óg seal arís. 'S nach aoibhinn gan na héiníní a éiríonns go hard 's a bhíonns ag ceiliúr lena chéile ar aon chraoibhín amháin. Ní mar sin dhom fhéin 's go mo chéad mhíle grá. 'S fada fánach óna chéile a bhíonns ár n-éirí gach uile lá. Go raibh míle maith agaibh. Go raibh míle maith agaibh. Tá muid ag dul sleamhnán a chasadh agus port, ab ea? Port agus ríl, an chéad cheann, An Tuar Mór an t-ainm atá air, seans go bhfuil sé seo agaibh agus ansin tá muid ag dul leis sin a leanacht le píosa a chum cara mór linn, Edel Nic Lochlainn, a chasanns an bosca. Bean óg as Dún na nGall, Fish and the Dolphin, sin é. Agus críochnóidh muid ansin le ceann a chum Frankie Gavin. maith agaibh. Sin cúpla polca ansin agus sí Valerie a chum an dara ceann, The Caherline Chase a thug sí air. Coinneoidh muid orainn anois le amhrán eile, má tá an curfá agaibh, casaigí in éineacht linn é. Seo é Ó Go mo Phríosúin. Nó molaim-sa an ghráinneoir ná go deo deo is choíche. 'Sé an truaigh nach raibh tóir ag Rí Seoirse ar a fhíona, Seán na Fóirde a bhean a shiúil síos sé chomhairleach na daoine. Mar sé chuir mise foghlaim le Ó go mo spíona. Is a rumsa diddle do rum sé ó go mo phríosún 'S go bhfágas an ghráinneoir na n-óglaigh á spíonadh Nó hosclaíodh dhomsa stór a bhróga mar maoileán Is thug mé lán mo dhóil ó mo dhóthain chuig am míosa 'S an fhaca mise uainne gáirí as an ngarda a bhí mo thimpeall Nuair d'iarr mé den cheannfort cé air ar thosaigh fiannach Is rumsa diddle do rum sé ó go mo phríosún 'S go bhfágas an ghráinneoir na n-óglaigh á spíonadh 'S ní raibh Mac Uí Dhónaill 'na chodladh go suaimhneach Nár ansan a loch a ndeachair dó com san oíche 'S ar maidin arna mháireach bhí murder ná hinseacht By dad a deir an gobharnóir tá an diabhal ar fad déanta. Is rumsa diddle do rum sé ó cá mo phríosún 'S go bhfágas an ghráinneoir na n-óglaigh á spíonadh 'S an fhaca mise a bhíonns go tuirseach ag tochas is ag scríobadh Ag obair gan eochair óir bhfuil eochair aige is 1000 Ó agus d'osclódh sé doirse agus glais uileag na hÉireann 'Gus chuirfeadh sé na tincéirí 's na stiléirí i ngéibheann Is rumsa diddle do rum sé ó cá mo phríosún 'S go bhfágas an ghráinneoir na n-óglaigh á spíonadh 'S nach mise a bhíonns go brónach gach Domhnach is lá saoire Ag siúl anseo sa ngairdín i bhfáinne is mé ag dul thimpeall Agus sileann mo shúil deora i gcónaí nuair a smaoiním Gur olc an obair dhomsa a bheith i gcónaí ar an gcaoi seo Is rumsa diddle do rum sé ó go mo phríosún 'S go bhfágas an ghráinneoir na n-óglaigh á spíonadh Is rumsa diddle do rum ó go mo phríosún 'S go bhfágas an ghráinneoir na n-óglaigh á spíonadh. Míle maith agaibh. Go raibh míle maith agaibh. B'in cúpla píosa nuachumtha go maith, an chéad cheann Corn Fuipa, The Leverette a chum Máirtín O'Connor, an dara ceann chum mé féin é do mo neacht Méabh agus Banríon Chonnachta an t-ainm atá ar an gceann sin agus John Brady a chum an tríú ceann, Dún na Sí. Agus tá muid ag dul a leanacht le cúpla amhrán anois, ar ais go Gaillimh. Yeah. Seans maith go bhfuil an chéad cheann ar eolas agaibh, leagan de Bí Mise ag Ól. An dara ceann is amhrán do pháistí é, Óró Downey an t-ainm atá air. Yeah. Tá lá 's ag an riabhar mo hata, tá mo chara uait scaoilte mo scóig, mo fear bhí tá na sibh raca, is stróicthe atá mo chasóig. For rackety Rudy for Raddy, for rackety Rudy for oh, for rackety Rudy for Raddy, is fara was bí mise ag ól. Ó féachann sé dríomh féimid, is tarbh na héisean sa ród, Tá seisear de chabal ar thaobh chnoic, dhá mbeadh an glaoch Daidí Noel. For rackety Rudy for Raddy, for rackety Rudy for oh, for rackety Rudy for Raddy, is fara is bí mise ag ól. A chailín níor ól mé do chaora, níor ól mé do phota nó do chrón, ach a chailín sula bhfága tú an t-aonach, ólfaidh mé lucht ag a bhróig. For rackety Rudy for Raddy, for rackety Rudy for oh, for rackety Rudy for Raddy, is fara is bí mise ag ól. Tá lá ag an draoi mo hata, tá mo chara uait scaoilte mo scóig, Mo mhéara bhí tá na sibreaca, is stróicthe atá mo chasóig. For rackety Rudy for Raddy, for rackety Rudy for oh, for rackety Rudy for Raddy, is fara is bí mise ag ól. For rackety Rudy for Raddy, for rackety Rudy for oh, for rackety Rudy for Raddy, is fara is bí mise ag ól. Óró Downey 's óró Dé tá Downey 'na chodladh 's nár éirigh sé choíche. Óró Downey 's óró Dé tá Downey 'na chodladh 's nár éirigh sé choíche. Downey i Lincoln 's tá Downey i Leeds tá Downey 'na chodladh 's nár éirigh sé choíche. Óró Downey 's óró Dé tá Downey 'na chodladh 's nár éirigh sé choíche. Chaith mise seachtain níos ceithre lá Dé tá Downey 'na chodladh 's nár éirigh sé choíche. Óró Downey 's óró Dé tá Downey 'na chodladh 's nár éirigh sé choíche. Cruinníonn na gcailíní sáile an aeir tá Downey 'na chodladh 's nár éirigh sé choíche. Óró Downey 's óró Dé tá Downey 'na chodladh 's nár éirigh sé choíche. Downey i nGaillimh 's tá Downey i gCluain Sín tá Downey 'na chodladh 's nár éirigh sé choíche. Óró Downey 's óró Dé tá Downey 'na chodladh 's nár éirigh sé choíche. Downey i Lincoln 's tá Downey i Leeds tá Downey 'na chodladh 's nár éirigh sé choíche. Óró Downey 's óró Dé Downey 'na chodladh 's nár éirigh sé choíche. Go raibh maith agaibh. Tá muid ag goil cúpla ríl a chasadh anois agus tugann muid Bualadh an Chasúir ar an seit seo agus sí Val a chum an ceann seo freisin agus tá sé 20 bliain anois ó bhí mé féin agus Val in éintíos lena chéile i Luimneach agus bhí teach álainn againn, bhí muid an-an-sásta linn féin, seomra an duine agus bhí sé ar nós pálás. Agus ansin nár thosaigh an tóigeáil taobh amuigh agus bhí 1,000 teach á dtóigeáil os comhair an tí s'againne agus fadó an t-am sin bhíodh muid ag iarraidh a bheith á chodladh amach ach ní bhíodh seans againn agus chum Val an ríl seo, Bualadh an Chasúir, nuair a bhí sí, nuair a cuireadh amach as a leaba í i bhfad róluath ar maidin. 'S gan éinne beo mo ghaobhar ann Nach gráinneach glas is fraoch An sneachta ag éirí anuas orm 'S an ghaoth dhá bhádadh í 'S mé ag comhrá le mo Taimín bán 'S ní rófhada liom an oíche. 'S a Mhuire dhílis céard a dhéanfas mé? Tá na geimhridh seo tíocht fuar. 'S a Mhuire dhílis céard a dhéanfas An teach seo 's a bhfuil ann Nach ó a stór a d'imigh tú Le linn na huaire breá Le linn gan chloch bheith seinm ceoil 's gach duilliúr glas i bhfás. 'S má bhíonn mo chlann sa mbaile an oíche bhfuair mé bás. Ó tabharfaidh siad go croíúil mé Trí oíche 'gus trí lá. Beidh puipí deas á cailceach orm 's na ceagannaí saor liom. 'S beidh triúr ban óg ó shléibhte ann le mo chaoineadh os cionn cláir. Níor sciorr amach mo chuntar dhom as fíorscoth geal na gclár. 'S má tá Seán Ó hEidhin i mbaol. Stiúradh báidín mór go Maínis mé nó is garbh a bheas an lá. Dul siar thar Inse Ghainimh dhom, Bíodh an bhradach insa gcrann. 'S ná cuir í le tír caladh mé. Mar ní ann atá mo dhream. Ach tugaigí siar go Maínis mé, Ná tugaigí nuair mé go hard. Beidh soilse ar na dumhchannaí 's ní bheidh uaigneas orm ann. Go raibh maith agaibh. Ag an bpointe seo, caithfimid a rá cé chomh bródúil is atáimid as Síle, a bhíonns de shíor ag obair ar son na Gaeilge agus ar son an tsean-nóis, idir léachtóireacht, taighde, cur i láthair, ceolchoirmeacha and ag tacú leis an chéad ghlúin eile. Táimid an-bhródúil so bualadh bos mór arís do Shíle. Tá sé tugtha faoi deara agaibh anois gur maith linn na pólcaí, suppose tionchar na cailíní ó ó Luimneach so cúpla set, cúpla pólca, ceithre phólca actually an uair seo. Go raibh míle maith agaibh. Bhuel, faraor, faraor géar, tá sé ag teacht ag an am sin den oíche agus tá muid ag goil píosa amháin eile a dhéanamh dhaoib. Cúpla jig agus ríl ina dhiaidh, ríl Albanach ina dhiaidh, ach ba mhaith liom buíochas ó chroí a ghabháil le Darach agus le Éilis Lennon agus le Máire Eilís a chuir an-chóir orainn ó tháinig muid inniu agus go deimhin le Fiontán agus le Joe a bhí i mbun fuaime ansin. Bualadh bos mór go Joe, bíonn sé linn i gcónaí agus tá muid an-bhuíoch dhó. Agus tá cuimhní iontacha againn, mar a dúirt mé, ar a bheith istigh sa spás seo agus tá na cuimhní ar fad ag tíocht ar ais againn agus tá sé go hálainn anois go mbíonn an pobal in ann a thíocht isteach agus an ceol a roinnt, ceol a roinnt linn. So tá muid ag súil leis na ceolchoirmeacha iontacha eile, tá sraith iontach uilig beartaithe anseo go ceann písín agus sílim go b'in é. Ara déanfaidh muid ceainnín beag amháin eile mar sin. Bhí muid ag ceapadh nach bhfuair na Muimhnigh dóthain deis so tá muid ag dul ag críochnú le ceann atá ag chuile dhuine agus cabhróidh sibh linn leis an gceann seo. Tá Valerie ag dul cúpla véarsa de Ghiolla Mear a chasadh le haghaidh muid a thabhairt abhaile. Sea.